أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Biriŋ Kartɔŋ fo Koyina, baakara fuloo bee la, diŋ niŋ keebaa, musu kafu keema. Aniŋ Gambiya diŋolu mennu ye a loŋ i be siiriŋ Gambiya, i banta la. Ŋa ali bee kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo, ka a fo Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata ka naa diyaamu Gambiya diŋolu ye, but especially Adama Barrow niŋ a la mansakundaa. Ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Bii n na diyaamoo be taa banku diŋolu le kaŋ, especially bankoo la ɲaatonkoo Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa. I si hakkiloo tu baake. I ye ke kuwo fanaŋ loŋ, i ye fo kumoo loŋ, kaatu mansakundaa lemu itelu ti. I ye bori fanaŋ i kana fitinoo dundi bankoo kaŋ. Waraŋ bii n na kacaa be taa wo fannaa le la. Kuwolu mennu be ke kaŋ bankoo kaŋ, niŋ banku diŋolu maŋ diyaamu a la, m maŋ loo tooɲaa be mennu bulu ka loo ka a fo i ye tooɲaa tiyo le mu ɲiŋ ti. Faniyaa be mennu bulu aniŋ mennu be tooɲindiroo la ka a yita i la ali be tooɲindiroo le la. Diinoo fitinoo niŋ a dunta bankoo kaŋ, a ka bankoo tiɲaa le. Anduŋ ɲiŋ meeta fo la le. Diyaamoo meeta ke la ɲiŋ kuwo la le ka moolu neŋ, ka moolu la alifaalu neŋ. Sanji jalu, dindiŋ kiliŋ. Wo dindiŋo duŋ na maa kaŋ moo maŋ a moyi biriŋ waati meŋ Jammeh taata. Jammeh la waatoo la a be Gambia le, moo buka a maa kaŋo moyi. Bari biriŋ Jammeh taata, coalitionoo kaɲeeta, janjaŋo keta. Adama Barrow taata a fayi, ka fo patiyolu taata a fayi. A ye a start ka diyaamoo lamoyi. A ye meŋ foloo fo, a ko ate ka president le support. Wo le mu Musa Sedi ti. A ye muŋ ne faŋo fo foloo, janniŋ a be moolu la keebaalu nendiroolu daamuta la, a ye ɲiŋ ne declare, a ko ate ka president le support. Ite le buka bo mansa kooma. Bari Ala le ye Adama Barrow tomboŋ. A ye ɲiŋ ne ke foloo, ka a yita Adama Barrow la, nte be ite le kooma, nte ka ite le faasaa. Wo tumoo a ye a start ka alifaalu neŋ. Ɲiŋ maŋ daamuta bii la. Bari ɲiŋ bankoo, meŋ ye ɲiŋ bankoo la kuwo balafaa wara, a salilaa siyaata, bari a naafikoo tambita. A kutunkannoo siyaata. Moo doolu be sali kaŋ Gambia, wolu hani i ye i foɲo saloo la, wolu fisiyaata. Because i ka baluu naafikiyaa la, i ka i laa naafikiyaa la, i ka wuli fanaŋ laaraŋo kaŋ naafikiyaa la. M be naa duŋ na kacaa kono le, inshallah. Meŋ be keeriŋ, m be diyaamu la a la le bankoo kaŋ, because fitinoo bundaa le be yele kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ moo maŋ fitinoo bundaa yele fo Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa. Ali n lamoyi jaŋ de, hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. M be muruu la naŋ, inshallah, niŋ Mansa Tallaa la duniyo kunta jee. Gambiyankoolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Luntaŋ le, ali ali hakkiloo tu. Gambiyankoolu, ali luntaŋ jiyaa noo baake. Ali luntaŋ horomoo niŋ buuɲaa noo baake. Bari ali kana a bee dii luntaŋolu la. Niŋ 100 le be ali bulu, ali 30 dii luntaŋolu la. Ali 75 muta ali buloo kono, siniŋ, puru siniŋ kamma. Niŋ i ye a je bii Musa Sedi be loo la, a ka Gambia bee neŋ, n na alifaa foloo la, a ka i bee neŋ. Wo bankoo kaŋ a ka taa i laa ka siinoo, tana buka a soto. Ali si a loŋ Gambia le diyaata. Niŋ a ye ɲiŋ ke Senegal nuŋ, jumaa le ɲaa wuleŋo maata, i ye loo Senegal kono la, i ye hani Siriɲi Tuuba, Siriɲi Bamba kumandi a too la faŋ. I ye kuma kuntaŋo laa wo kaŋ. Wallahi, Mbaye Falloolu bee muta la i ye kanate taras. I ɲaa be ɲiŋ nonsense bee la, a bee be Gambia le. Niŋ Senegal la londaa siyaata Gambia ti. Senegal la Ala ɲaa silannaa siyaata Gambia ti. Senegalinkoolu le ye Senegal kanu ka tambi Gambia diŋolu la. Kuu kende wo kuu kende, niŋ i ye a loŋ itelu siyaata n ti jee. Bari i ye a je le, i la alifaa foloolu, i la majilisoolu, i la karannaalu, mennu ye a loŋ i taata karaŋ Araabi duu. Fo Senegal la moolu maŋ taa karaŋ Araabi duu? Senegal diŋ meŋ karanta Saudi Arabia, Bahrain, Egypt, ka taa Tunis, Morocco. Niŋ i ye a laa, niŋ talantee naani le mu, kiliŋ, wo le mu Gambia ti. Bari ali neŋ ne moyi, i be i la kawandoolu la le, i be i la dindiŋ karandoolu la. Bari ali neŋ naa loo i ka loo Senegal kono la, ka Senegal majilisi buŋo bee neŋ. Moo fanaŋ maŋ tara Gambia majilisi buŋo bee neŋ na, fo luntaŋo meŋ ye a loŋ a naata saayiŋ saayiŋ ne. Ali be siiriŋ, ali ɲaa be a la. Silaŋ, i ka ali banku diŋolu muta, i ka taa i soroŋ a ye. I ka banku diŋolu muta, i ka taa i soroŋ a ye. Kaatu wo le mu ti. Ka Ba Kawsu arrest Musa Saidu ye. Period. Wo doroŋ ne mu. Because there is no genuine reason i ɲanta Ba Kawsu arrest la meŋ na. Bari i ye a arrest doroŋ because of i be a je kaŋ ne ko a ka tooɲaa meŋ fo, a ka UDP nkoolu le support. A be UDP le, a ka Ousainou Darboe le support. A maŋ nte Adama Barrow support. Period. Because Adama Barrow majilisi buŋo bee, ali si a loŋ ko Adama ye ali bee konti opposition o le la. Ali te kuu ke la meŋ ye a loŋ ko a be ali maakoyi la jee. Biriŋ i be ko, ali be meŋ faŋ fo la, biriŋ i be Congress ke la, Rawdatul Majalis le ye Congress foloo ke, Islamic Council kuwo la. Adama Barrow, fo a ye moo kii jee, fo a maŋ moo kii jee, m maŋ a loŋ. Wolu bota jee. The same kafu, the same too kiliŋ kunna de, Gambia Islamic Council fanaŋ naata feŋko ke, Congress ke. President Adama Barrow ye moo le wulindi jee ka a samba jee, a ye dalasi miliyoŋ 5 le dii wolu la. Fo a ye a dii i la, fo a ye promise le baŋ, m maŋ a loŋ, Allahu aalam. Because a ka meŋ fo aniŋ a ka meŋ baara maŋ kiliŋ. Because bituŋ m maŋ a loŋ fo a ye kodoo dii, bari a ye promise mu 5 million dalasi. Ali a jiibee banku kiliŋ kaŋ. Ite ko ɲiŋ bee mu i la dimbaalu ti. Rawdatul Majalis ye Congress ke. I maŋ moo kii jee, i maŋ kodi dii i la. Gambia Islamic Council, wo kafu kiliŋ ye naa Congress la. I ye miliyoŋ 5 dii wolu la, i ye moo kii jee? Ite maŋ ke fitina bondilaa ti? Because Rawdatul Majalis wolu ko, you know, Gambia Islamic Council silaŋ itelu le ye a ɲaatonkayaa. I ye i la Congress ke. Gambia Islamic Council moolu fanaŋ wulita naŋ i ko, hani bii a be itelu le bulu, itelu fanaŋ ye i la Congress ke. Niŋ a ye a tara president naafikoo te ali bulu, a ɲanta ɲiŋ kafu fuloo kumandi la State House, ka a fo a ye ko, bari nte ɲaa be meŋ na, a ye nte jaahali baake. Gambia Islamic Council kiliŋ wo le soto Gambia. Ate Rawdatul Majalis, ate le ye Congress ke, you know, on behalf of Gambia Islamic Council. Okay. Gambia Islamic Council, a be mennu bulu, wolu fanaŋ fele ye Congress ke on behalf of Gambia Islamic Council. Saayiŋ, ali ŋa sii ŋa ɲiŋ kuwo kacaa baŋ. Ɲiŋ kafu fuloo be ke noo la kiliŋ ti ɲaadii le? Ɲaatonka kendoo ko le ke. Bari a ye a ɲaa kaasi tek, a ye i bula wo jee. Wolu continuer ta wo le ɲaama. Rawdatul Majalis be i faŋ ye, Gambia Islamic Council be i faŋ ye. Gambia Islamic Council wolu ye a muta ko Rawdatul Majalis niŋ majlisoo bee wolu mu kaafiroolu le ti. Wolu buka wolu, i maŋ i buuɲaa, i maŋ i horoma. I be juturii la le fanaŋ, i la kumakaŋ to baŋ, i la baara to baŋ, anything. Hey, arijanna niŋ jahannaba, a be Ala le bulu. Janniŋ i be moo sutuyandi la a la, i faŋ sutuyandi a la foloo, because a be mansoo meŋ bulu, wo la haaju te i ye Kuraanoo le tanka baŋ, a naata i ye Kuraanoo jiyo bee le miŋ, i niŋ i daajikoo maŋ beteyaa, ite la baluwo maŋ ke feŋ ti, ka baadiŋolu kuntundi, ka society duŋ ɲoo kono, ka confusion o dundi moolu dammaa teema. I niŋ kaafiroo bee kiliŋ, hani niŋ a tara Kuraani haafijoo le mu, nte le ye a fo. Wala ali ŋa n hakkiloo tu jaŋ baake. Gambia diŋolu, ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ Musa Boto Saidu la. Ɲiŋ Musa Boto Saidu a ye bori dulaa soto le, Bisaawo, hani bii a faa koridaa be looriŋ jee le, a maŋ turu Tumbuŋ de. Niŋ ɲiŋ bankoo tiɲaata a be sayi la le de. Atelu mennu be lamoyi kaŋ, taa dulaa te ali la de. Ali miira ko bori dulaa te ali la de. Ali ye Gambia doroŋ ne soto. A diyaata, a kuyaata, ali be sii la wo le kono. Wala ali samba niŋ hakkiloo la. Ba Kawsu, Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ali Ba Kawsu bula. Ali Ba Kawsu bula, a ye taa sii a la suwo kono. Ba Kawsu, ali be a tooɲeŋ kaŋ ne doroŋ. Ali a bula, ali ɲanta meŋ muta, ali ye wo loŋ ne. Ali ɲanta Musa Saidu muta la sanji 3 kooma. Because ɲiŋ Musa Saidu siiɲaa jelu le, a ka naa moolu apologize, a ye moolu mennu neŋ. Ite be karaŋ na, ite ko i karanta le. I ka maa ko jaahiloo. I ko i karanta le, ite ka maa ko jaahiloo. Because niŋ i ye a tara ate le mu kiilaa joosayolu ti. Kiilaa buka loo ka moolu koomoolu neŋ. Kiilaa buka loo ka moolu kajafi. Kiilaa buka loo ka faniyaa fo moolu ye. A je, ite be ɲiŋ bee ke la. So ite mu moo siifaa le? A be bankoo duŋ na ɲoo kono, Gambia diŋolu ali kewuyaa, ali ali hakkiloo tu luntaŋolu la kuwo to. Atelu mennu ka luntaŋolu jiiyaa. Gambia diŋolu, ali ye luntaŋ buuɲaa noo de, ali ye luntaŋ jiiyaa noo. Bari duniyaa falinta le, nunto luntaŋolu niŋ saayiŋ luntaŋolu te kiliŋ ti de. Nuŋ to luntaŋolu, saayiŋ luntaŋolu, wolu kana alikaaliyaa ɲiniŋ wolu la. Wala niŋ ali be jee la, ali ali hakkiloo tu. Ali ali la ɲaatonka palaasoolu protect. N'o te i be a buusi la le, duŋ niŋ i ye a buusi ali la, i diŋolu si ali diŋolu ke joŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ali te feŋ noo la jee. Ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York, be a fo la Gambia diŋ bee, biriŋ Koyina fo Kartong. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moo wo moo niŋ i be sali la, i ye bankoo kanu, i ye Gambia kanu, ali ka ali buloo duwaa, ali ka Ala daani, fo Musa Sedi, a be meŋ to, Ala si a dubeŋ. A be meŋ plan kaŋ bankoo kaŋ, Ala si jii sumaa boŋ a kaŋ, because fitina wulindilaa doroŋ ne mu. Waraŋ Gambia diŋolu, ali si Musa la kuwo duwaa baake. A lafita fitinoo meŋ dundi la n na bankoo kaŋ, Ala kana barakoo ke a la kuwo to. Allahumma rabbana amin. A maŋ dulaa yele pour Araaboolu ye a balundi de. Bari wo bee, a buka majlisoo dooyaa. Ustaz Bun Jey, Alamaa Mansa Tallaa ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye, ka arijannoo dii a la, Jannatul Firdaus al A'la. Allahumma rabbana amin. Bari atelu mennu bii, ali ka tara majlisoolu neŋ na, ka i la alifaa foloolu neŋ. Ali jamaa bee bundiŋ le loo tonkoŋ tonkoŋ. N ka naa Kuraŋ tankoo la, n ka naa moolu karandi, n ka naa moolu karandi. Niŋ meŋ ye buŋo loo, wo ye taa, wo ye a daamuta sadaa daanoo la, Araaboolu yaa. Hani karambuŋ to dindiŋ meŋ nankamoo te a la karambuŋo to, a ka a fo ko ɲiŋ ɲoŋ nankamoo le be jee. Kaatu ŋa ustaasoo doo loŋ, n te a too fo la, a la meŋ be a bulu karandiroo la. Biriŋ i taata sii Araaboolu yaa, Araaboolu niŋ a ye mitiŋo le soto. A ko Araaboolu ye karambuŋ to dindiŋ meŋ nankamoo be a la karambuŋo to, wo maŋ tara jee, because ustaasoo biriŋ i bota jee, ustaasoo ko n ye ko a ye moo meŋ nankamoo fo ko karambuŋ to dindiŋ le be a bulu. A ko n ye wallahi a maŋ wo sii. I te Ala jiibee. Ntelu la alifaa foloolu maŋ wo ke. Ntelu la alifaa foloolu maŋ sadaa daani Araaboolu bulu ko i be naa dindiŋolu le karandi la. No, i ye senoo le ke ka moolu diŋolu karandi. Atelu jamaa bii, ali be wo alifaa foloolu neŋ na. Niŋ i maŋ meŋ faa karandi, i ye i bariŋ karandi. Oo i ye i faŋ karandi. Bisimillahi rahmani rahim. Because ite ye moo wo moo je, bii mennu be ɲiŋ majilisoolu neŋ na, jamaa, i ye karaŋo daamuta majilisoolu, karaŋ te a la. Karaŋ te a la, i ye i buloo safee, baayi siini mimara, i ye a daamuta karaŋ te a la. Aduŋ i ka wolu moolu mennu neŋ, wo lelu ye a sitandi ka a yita i la ko, ɲiŋ ne mu siloo ti ali ɲanta loo la meŋ noo, ɲiŋ ne mu siloo ti, Ala la siloo, ali ɲanta bula la ɲiŋ ne nooma. Niŋ Ala naata harijee ke i la, i ye londoo soto, wo moolu i maŋ ɲaŋ ɲina la wolu la. Hani niŋ a tara i niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, bari i maŋ a disaafu i ye loo ka i neŋ. Musa Bodo Sedi meŋ be loo la, ka a fo ko majilisi moolu mu kaafiroo lelu ti. Jumaa lelu faŋo ye baayi siini mimara safee a ɲaa koto la? Wo majilisi moolu. Bari ntelu la alifaa foloolu, i ka a je kee kanaŋ 50, kee kanaŋ 100 ka tara moo bulu la. Moo buka karambuŋo joo. I ka senoo le ke, i ye moolu diŋolu karandi. Niŋ i ye i diŋolu karandi fanaŋ, doolu be jee ka i dimmusoo lelu cika, ka i dii i la taaliboolu la. Allahu akbar. Ali ye Ala ɲaasilaŋo je le. Bari atelu be siiriŋ, ali te dookuu la. Ali ye feŋ feŋ domo sadaa. Niŋ ali lafita feŋ feŋ na, fo ali taa Araaboolu yaa, ali taa sadaa daani. Ali ye naa ali la dimbaalu niŋ ali la musoolu balundi, ali ye i baŋ dookuwo la. Ali be loo la, ali be alifaalu neŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu ye senoo le ke ka wandi diŋolu karandi, ka i karandi fi sabilillah. Ali ka loo, ali ko wolu le mu kaafiroolu ti. Ali ka loo, ali ko wolu le mu jahannama diŋolu ti. Ite meŋ be wo fo la, ite ye i taa dulaa loŋ ne baa? Ite ye a garanti soto Ala yaa ɲaadii le, ko ite bi taa arijanna le? Because lonnaa jamaa le bi taa jahannama. Moolu be karaŋ na, i kuŋolu teeta, i Kuraanoo haafijiyaa, Ala be i monto monto la ka i fayi jahannama kono. Bari i la baluwo maŋ ke feŋ feŋ ti, ka misilimoolu waalindi, ka confusionoo dundi misilimoolu to. I ka meŋ fo i daa la, wo te i ŋaniyoo to. Ala duŋ ka ŋaniyoo le jiibee. Wo le ye a ke lonnaa jamaa le bi taa jahannama. Nte maŋ a fo, lonnaa jamaa bi taa jahannama. Wo le ye a ke, ite hakkiloo to, ite meŋ be kiitaa la, bo moolu tooɲeŋ na, bo moolu waalindi la, bo society duŋ na ɲoo kono. Moolu mennu be siiriŋ, sanji keme kemoo problem te i la. Ite dindiŋ korotoo ye naa wuli naŋ doroŋ, ko ite karanta Saudi Arabia le, i karanta Egypt le, i karanta Bahrain le, i ye naa Gambia, i ye karambuŋ loo, i ye jaamaŋo loo, ite maŋ naa i ɲaatiliŋ feŋ feŋ na, ite ye i ɲaatiliŋ ko i kana majilisoo keebaa le neŋ, ka i dooyaa. Ite wo, a munta wo le mu ite la mission ti. Wo le mu ite la mission. Ala ye i yaamari wo le la? Ala ye i yaamari wo le la baŋ, ka moolu neŋ, ka i koomoolu neŋ? Ali bee be siiriŋ Musa Seydi, wo doroŋ ne mu a la baluwo ti. Sanji 3, Musa, biriŋ Adama Barrow luŋ meŋ a niŋ coalitionoo fatata, Musa Seydi ye a declare ko, Ate be join la Adama Barrow la, ate ka Adama Barrow support. Wo mu a la haajoo le ti, moo la haaju te wo to. Bari, muŋ ne ye a ke Musa Sedi Kalo a ka Gambia alifaalu bee neŋ, a ka majilisoo bee neŋ, biriŋ Koyina fo Kartong. A ka i laa, a ye siinoo, a ye diyaa a la. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bankoo faŋo diŋo ti. A maŋ wuluu jaŋ, dindiŋmaa le naata jaŋ. A ka meŋ ke jaŋ, niŋ a ye a ke Jine Bisaawo, i si a kunkuntu. Ɲiŋ bee be laariŋ Gambiyankoolu kaŋ, because ali la sabaroo niŋ ali la luntaŋ buuɲaa. Bari Gambiya diŋolu, ali ɲanta ali hakkiloo tu la luntaŋolu to baake. Niŋ ali be luntaŋolu buuɲaa la, ali la dandulaa ke a la. Niŋ wo nte luntaŋolu be sawunda le, i sii ali kuŋ kaŋ. Ka ali kuŋolu kosi fanaŋ. Ali be naa paree la ka i wulindi ali kuŋ kaŋ, ali te i wulindi noo la jee. Ali ali hakkiloo tu baake, atelu banku diŋolu mennu ye a loŋ, ali ka luntaŋolu jiiyaa, ali ali hakkiloo tu baake, niŋ ali be i jiiyaa la, ali kana kemoo bee dii i la, ali 30 dii i la, ali 70 muta. Niŋ ali niŋ i dunta ɲoo la luŋ meŋ, ali si i kosi i kuŋo to, bari niŋ ali ye i bee dii i la, niŋ ali niŋ i dunta ɲoo la luŋ meŋ, wolu ne be ali kosi la ali kuŋo to, kosilaŋ te tara la atelu bulu, ali be i joo la meŋ na, ali ali hakkiloo tu baake. A be deeriŋ tak. Musa Sedi biriŋ a maŋ wuluu. Musa Sedi biriŋ ate maŋ wuluu, biriŋ a faa faŋ maŋ wuluu. Gambia, diinoo bee be jee le. Araabi taaliboolu be jee le, majilisi dunkeelu be jee. Ali nene ye moyi ɲoo la. No. Ali nene maŋ moyi ɲoo la. Atelu bee, atelu mennu be kiriŋ kiriŋ na, ɲiŋ haraamuta, ɲiŋ haraamuta. Ustaz Bun Jee, jumaa la Ala ɲaasilaŋ siita, hani a koota ali maŋ a soto. A ye dookuwo meŋ fanaŋ ke, hani a koota, ali be taa fanaŋ fo ali ye faa. Ustaz Bun Jee ye baaroo meŋ ke Ala niŋ kiilaa ye, ali be taa fo i ye ali donko kaburoo kono, ali te a ke noo la. Bari Ustaz Bun Jee taata le fo a ye danku Allah subhanahu wa ta'ala ma. A nene maŋ naa loo ka majilisi buŋolu kumandi ka i neŋ. A nene maŋ naa loo ka i dooyaa. A nene maŋ naa loo ka i la alifaa foloolu neŋ. Atelu, Ustaz Bun Jee baluuta halaaloo la. A silanta Ala ɲaa. A ye dookuwo ke Ala niŋ kiilaa ye. A maŋ dookuwo ke puru Araaboolu si a joo. A maŋ dulaa yele puru Araaboolu ye a balundi. Araabu maŋ a balundi. Seenoo a koo le ke ka baluu. Bari atelu mennu be, ali ka tara majilisoolu meŋ na. I sondomoo be findiŋ ko fintoŋ. Musa Sedi siiɲaa jaŋ a ka moolu neŋ. A faŋ ka naa muru naŋ audio to, a ye bankoo bee apologize. Siiɲaa jalu. Musa Sedi meeta nendiroo la le de. Hani last year November, Ba Kawsu ko niŋ Musa Sedi maŋ alifaalu neŋo bula bankoo kaŋ, a be Musa attack la. Wo keta last November le. Seruŋ. Biriŋ wo keta moolu coocoota a koo la a ye i dee. I ye a je Musa Sedi, seetaanoo le mu. Gambiyankoolu si hakkiloo tu Musa Sedi to de. Seetaanoo le mu de. Seetaani baa. Bari ite la londoo maŋ ɲori feŋ feŋ kaŋ, fo ka fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Bari hani a tara kaafiroolu le be Gambia bankoo kaŋ, misilimoolu maŋ right soto i ka tara kaafiroolu neŋ na, i ka i koomoolu neŋ. Ala maŋ moo yaamari wo la, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Hani a tara kaafiroolu le mu, i be bankoo kaŋ. I maŋ soŋ Ala niŋ kiilaa ma, wo tuta i bulu jee. Because jahannaba be Ala le bulu, arijannoo fanaŋ be Ala le bulu. Moo maŋ a guarantee soto. Biriŋ a bota saayiboolu la, annabiyomoolu, Ala ye wo le, biriŋ i be baluwo kono, Ala ye a yita i la, kaari niŋ kaari be taa arijanna le. Allahu akbar. Bari ka bo wo la ntelu la ɲiŋ duniyaa labaŋ kono, biriŋ a bota kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, fo ka naa bula bii la, Ala maŋ moo yaamari ko ka malaayikoolu kii naŋ moo kaŋ ka a fo kaari niŋ kaari, wo bi taa arijanna le. Atelu meŋ bee be a la, m bee la jikoo le mu, meŋ be taa arijanna le. Atelu ye jumaa le je, meŋ be a ŋaniya ko a be taa jahannaba? No. Hadamadiŋo bee ye a ŋaniya le, i bi taa arijanna le. Ite ye a baaroo ke baŋ, i maŋ a baaroo ke baŋ, i ka sali baŋ, i buka sali baŋ, moo bee ye wo le ŋaniya daa. Bari arijannoo caaboo tiyo, wo be jee le. Jahannaba fanaŋ caaboo tiyo, wo be jee le. Niŋ i ye moo kumandi, puru ite be meŋ ke, ite laata wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i be moo naati la, meŋ ye a loŋ i jikita ate be siloo meŋ kaŋ, wo maŋ ke tooɲaa ti. Neeneeroo le be a naati la, because niŋ a tara i be bula kaŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam sinnoo le nooma, i ɲanta maa la wo le ɲaama, ka a maata ɲaameŋ. I ɲanta maa la kiilaa ka maa ɲaameŋ sallallahu alayhi wa sallam, i fanaŋ ɲanta maa la wo le ɲaama. Ka a je ko kiilaa ka moolu bondi filoo kono la, wo lanna tamboo kono la, a buka i neŋ, a buka i koomoolu neŋ, a ka i yaamari le, ka kuma diimaa fo i ye, ka i buuɲaa fanaŋ. Ɲiŋ ne ye moo jamaa dundi lisilaamoo diinoo kono. Kiilaa la balafaa, a la horomoo, aniŋ a ka moolu buuɲaa ɲaameŋ. Biriŋ kumakaŋ to baŋ fo keebaa to baŋ. Wo le ye a ke kaafiroolu jamaa be jee. Wolu sonta a ma, wo daliiloo le wolu sonda a ma. Waraŋ niŋ ali be bulariŋ wo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam sinnoo le nooma, waraŋ ali maako kiilaa kamaa ɲaameŋ. Bari atelu ka loo, ali ka moolu koomoolu neŋ, ali ka moolu la alifaa foloolu neŋ, ali ka a fo kaafiroo lelu mu i ti, ali ka a fo i maŋ ke misilime ti, lanna tambi moo lelu mu i ti. Ite ye a expect wo diŋolu be bula la i nooma baŋ, hani a tara i be tooɲaa le kaŋ? Because kiilaa maŋ a ke wo ɲaama. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ a ke wo ɲaama. A buka loo ka kaafiroolu koomoolu neŋ, ka kaafiroolu la wuluufulaa foloolu neŋ, ka i la jalaŋolu neŋ. A buka wo ke. A ye i soto neeneeroo le kono la. Ka a jiibee, ka i neenee, ka a yita i la fanaŋ, ali be siloo meŋ kaŋ, ali be filibanteeyaa le kono. Ali naa ɲiŋ siloo kaŋ, ɲiŋ ne mu siloo ti, siratal mustaqim. Ali naa loo ɲiŋ siloo kaŋ. A ye i ɲaamari wo le ye, a ye i neenee wo le ɲaama. Ala ye mennu kanda, wolu bee sonta a ma le. Bari niŋ a tara a ka kaafiroolu la jalaŋo le neŋ, ka kaafiroolu mamalu neŋ, i mumulu ka i neŋ, dammi nuŋ doolu sonta a ma, wolu be taa la le fo i taa kaburoo kono, i nene soŋ na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Waraŋ niŋ atelu fanaŋ sonta ko majilisoolu be siloo lelu kaŋ, wolu te silata kiilaa ye mennu baara, ka moolu bondi wo to puru ka naa atelu lafita meŋ na, a te ke la forcé kono aniŋ nendiroo. Bari ite dindiŋ kottindiŋo, i ka loo, i ka moolu neŋ, mennu ye a loŋ wolu la wuluulaalu fisiyaata i la wuluulaalu ti. I yelema kuu worowuloo bee, i ka mennu neŋ, wolu yelema kuu worowuloo le fisiyaata i la yelema kuu worowuloo bee ti, Musa Seydi. I ka loo i ka n na alifaalu neŋ. I ka siyo bee neŋ. Biriŋ jaayankoolu baŋ, diina dunkewo bee. Because i ka nte faŋ koomoo neŋ ne. Because ntelu la alifaalu, jaayankoolu, ŋa i loŋ taalibeeyaa la. Karandiroo. Ala ɲaasilaŋo be ntelu la moolu la le de. I ka mooriyaa fanaŋ ke le. Bari aniŋ Ala ɲaasilaŋo, billahi, wolu la Ala ɲaasilaŋo miskaala jarratin, hani a domandiŋ te ite Musa Seydi bulu. Sanji 2 i be moolu la alifaalu neŋ na. Bari Adama Barrow ye a ɲaa kaasiyaa la, because a ye a je ko i ka moolu mennu neŋ, wolu be UDP le. Because ɲiŋ ne mu period. Because Adama ye a miira ko Rawjatul Majalis, wolu mu opposition le ti. Gambia Islamic Council, wo le mu NPP ti. Adama faŋo le ye a divide teŋ de. Rawjatul Majalis, ntelu la ɲiŋ majilisi buŋolu bee, Adama ka ɲinnu jiibee le ko, ɲinnu bee mu opposition le ti. Wo le ye a ke, bari ali bee ye Adama je le, hani a la politicien le, i ka loo le ka moolu neŋ, a ka tara siiriŋ. Fatoumata Jawara ɲolu bee be wo le kono la. Alkali Conteh ɲolu bee be wo le kono la. Siyaka Jatta ɲolu bee, i ka tara looriŋ ne i be moolu neŋ na, ka moolu la alifaalu neŋ, ka moolu koomoolu neŋ, Adama Barrow faŋo be siiriŋ. The same thing, Musa Bodo Seydi be wo le ke kaŋ, ka majilisoo bundaa alifaalu neŋ, mennu be baluwo kono, aniŋ mennu maŋ tara baluwo kono. Niŋ maŋ ke banku ɲaatonka kendoo ti, meŋ ye a loŋ ko a si bankoo moolu joki ɲoo la. Adama mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, Gambia diŋ moo wo moo niŋ i salita, i si i buloo loo Allah subhanahu wa ta'ala la. Adama la mansayaa, Ala kana a ke mansa ti meŋ be mee la de. Niŋ a bota ɲiŋ mansayaa la fanaŋ, ali si duwaa fanaŋ, Adama ɲoŋ diŋo, Ala kana a tambindi Gambia ɲaato koteke. Adama ɲoŋ diŋo, puru ka Gambia mara, Gambia diŋ bee si a duwaa. Ala kana diŋ siifaa naati puru a ye ɲiŋ bankoo mara koteke. Because a ye ɲiŋ bankoo mara naafikiyaa la, kutunkannayaa, ka moolu bula ɲoo la, ka moo kendoolu fayi ɲoo kaŋ. Saayiŋ a felenti ka diinoo moolu fayi ɲoo kaŋ koteke. A be deeriŋ tek. Maŋ Gambia loŋ teŋ. Musa Seydi Yaya Jammeh la waatoo, fo a maŋ tara Gambia. Jammeh la waatoo la, Musa Seydi be Gambia le. Ali nene luŋ jumaa la je, Yaya Jammeh la waatoo la, Musa Seydi ka funti, a ka majilisi keebaalu bee neŋ, hani mennu maŋ tara baluuriŋ? Ali nene ye a je le baŋ? Fo a maŋ tara Gambia? Because Yaya Jammeh te wo allow la. Bari a ye ɲiŋ kuntayaa niŋ ɲiŋ fallombaliyaa niŋ, you know, alifantayaa daamuta waati jumaa le? Biriŋ waati jumaa meŋ na Adama Barrow ye bankoo taa. Coalitionoo janjanta. A ye a declare, a ko ate ka Adama le support. Ali a jiibee hani ɲiŋ incident meŋ keta a la suwo kono. Ali ɲanta ali hakkiloo tu la ɲiŋ Musa Boto Seydi to de. A jiibee, a ko Bakawsu ye moo lelu kii ate kaŋ naŋ puru ka ate faa. Bari a ye video loo ke kaŋ, a ka a fo moolu ye ko ali ye a je de, a ka president faŋo le neŋ. A ka a fo moolu ye, ali janka video ɲaata, moolu ye a je. Ɲiŋ ka president faŋo le neŋ. Ali a jiibee de. Ali a naafikimaa jiibee de. Moo jelu le ka president neŋ tiloo kono la? Moo jelu le ka kumoo fo president ma? Because president le be siiriŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ silaŋ Ala ɲaa, a maŋ tooɲaa nooma, a la baaroo niŋ a la siinoo niŋ a la hammeo te feŋ feŋ ti ka bankoo jamfaa, ka bankoo diŋ kendolu jamfaa. Wo moo, wo keta ɲaatonka wo ɲaatonka ti, moolu be i neŋ na le. Moolu be kumoo le fo la meŋ maŋ diyaa i ye. Bari a niŋ Musa Bio to Saidy jiibee de. Biriŋ a ye wo fondinkeelu muta a la suwo kono, a ko Ba Kawusu le ye wolu kii naŋ pour ka ate faa. Wo maŋ kaaɲaŋ, a ye video loo fondinkewo kaŋ. A ko moolu ye ko ali ye a je de, ɲiŋ doo ka president, a ka presidento le neŋ. Wo tuta niŋ presidento teema. Ali ye naafikoo je de. Ɲiŋ duŋ ko a mu lonnaa le ti. Ɲiŋ duŋ ko ate mu lonnaa le ti. Ɲiŋ ko a ka moolu le kumandi Ala kaŋ aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ye a ke Gambiyankoolu ɲanta i hakkiloo tu la jaŋ baake. Ŋa statementoo je le, polisoolu ye meŋ bondi ko i ye Ba Kawusu charge wo le la. Ka a fo a ye meeting kumandi a la suwo kono, a maŋ permitoo taa. N ko Gambiyankoolu, ŋa ali ɲininkaa, wo daamutata waati jumaa le? Diina dinkoolu be gathering ke la, i ye permitoo taa. Ali a fo n ye a keta waati jumaa le? Wo dunta Gambia waati jumaa le? Bari n ka gammoolu ke jaŋ ne, n ka siyaareelu ke jaŋ ne, jumaa le ka permitoo taa? Niŋ moolu wulita Ba Kawusu, ka taa futa Ba Kawusu la koridaa to, beŋo la jee, itelu believe-ta meŋ na ka a bambandi. Muŋ ne ye a ke ali be Ba Kawusu arrest la ko a maŋ permitoo taa? Because Gambia bee, diina dunkee buka funti ka taa meeting la, a ye permitoo taa. No, politicianoolu niŋ i be taa la politikoo la, moolu be funti ka i bee la balambaayaa yitandi la siloo kaŋ, i suulata permitoo la. Bari moolu benta moo la koridaa kono, ali ko wo maŋ permitoo taa polisoolu bulu. Adama Barrow, Allahu akbar. I kana soŋ ɲiŋ moolu ye bulutulu maa suusee kuŋo la. I ye Yaya Jammeh destroy. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i be destroy siifaa ke la ite la. Fo a be siimaayaa faŋo dii la i la baŋ, m maŋ a loŋ. A la charge fulanjaŋ, i ko 2 years ago. 2 years ago. I ko Ba Kawusu Fofana, musoolu niŋ kewolu la futuu ɲaa to, a ye kuma le fo jee, wo mu nendiroo le ti. Wo le mu a la charge fulanjaŋo ti. Gambia. La ilaha illallah. Gambia, ali bee be siiriŋ. Ɲiŋ moolu be dimbaa duŋ na bankoo la. Niŋ a ye a tara Ba Kawusu ye kuma le fo musoo niŋ kewo la futuu ɲaa to sanji 2 kooma, muŋ ne ye a ke bii ali be a charge la wo la? Muŋ ne ye a ke biriŋ kunuŋ a ye wo fo ali maŋ taa a arrest? Because a ye wo ke le 2 years ago. Muŋ ne ye a ke ali maŋ taa Ba Kawusu Fofana arrest 2 years ago, ka a fo a ye ko i ye moolu le neŋ? Because i ka musoo niŋ kewo la futuwo ɲaa fo audio to ka janjaŋ, a ye ke virus ti, moolu be a lamoyi la. Wo mu nendiroo le ti. Ŋa a miira biriŋ a ye a audio bondi waati meŋ, ali ɲanta Ba Kawusu kumandi la stationoo to le. Niŋ ali be a detain la, ali ye a detain, wo ali taa a la koridaa kono, ali ye a arrest, niŋ a tara ali mu tooɲaa moo ti, bari ali bee naafiki. Because ali maŋ genuine reason ne soto ka Ba Kawusu arrest. Ali ye a arrest le doroŋ because of ko a be UDP le. Ali ye a arrest doroŋ because a ka tooɲaa le fo a daa la. Ali ye a arrest le doroŋ because ali lafita a ye bula baatarayaa meŋ kono, a maŋ paree ka duŋ jee. Period. Ali ye a arrest wo doroŋ ne la. Because ali maŋ genuine reason fo ali ɲanta a arrest la meŋ na. Because Ba Kawusu la, i la meeting dulaa, a maŋ a fo ko m be taa, ali ŋa taa ɲapi Musa Boto Saidy Ceesay, Musa Boto Saidy kaŋ. A maŋ a fo a daa la. A maŋ a fo a daa la. A faŋo maŋ wuli, a maŋ taa a la koridaa kono, a ye taa Musa Boto Saidy attack. So, ali ye reasonoolu mennu fo ka a fo ko, ali la reason doo fanaŋ ko, you know, wo mu between Adama Barrow aniŋ ɲiŋ ne teemoo ti. Ba Kawusu le teemoo ti. N hakkiloo bota wo la detailoo la. I wish I can even explain that too. Bari hani a tara wo le keta, Ba Kawusu mu Gambia diŋ ne ti. Niŋ a ye meŋ je bankoo kaŋ, a si fitinoo wulindi noo, a maŋ ɲaŋ i dee la, a ɲanta diyaamu la le. Ali ko fitinoo, niŋ ali ye a je a be siinoo le la. Ali ye hadamadiŋo danka meŋ ye fitinoo wulindi siinoo la. Waraŋ niŋ Ba Kawusu ka Adama Barrow yaamari bankoo taamandiraa, a niŋ a niŋ banku diŋolu teema, ɲiŋ mu neemoo le ti m bee. Wo le mu kana dammaalu kana fitina. Ba Kawusu la diyaamu jamaa jamaa ka ɲiŋ ne fo opposition, ali kana fitina. Ali kana fitina. Ali si ɲoo waali ɲooyaa. Bari ali kana fitina. Fitinoo te bankoo samba la ɲaato. A ye Ousainou Darboe yaamari le, a ye Adama Barrow yaamari, Gambia politicienolu bee, aduŋ diina kunto, diina ɲaatonkoo meŋ ye bankoo kanu, a ye a la bankudiŋolu kanu, niŋ a be diyaamu la bankoo la kuwo la, a ɲanta ɲiŋ ne fo la. Bari Gambia meŋ ye a kuwo balafaa wara, hadamadiŋ wo hadamadiŋ niŋ i ye i daa yele ko ite mu tooɲaa moo le ti, i lafita tooɲaa le fo la ɲiŋ bankoo kaŋ, kuu fula i be wo fo la i la kuwo to le. Mandinkoo le mu, wo UDP-nkoo. Niŋ i ye i daa yele ko i ye tooɲaa fo ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka moolu je le moo kuruŋolu, moolu mennu be baatarayaa ke kaŋ bankoo kaŋ, i be bankoo kasaara kaŋ, i be bankudiŋolu kasaara kaŋ, i ka tara deeniŋ tekku. Bari niŋ moo kiliŋ wulita ko kuwo against, wo ka ke masiiboo le ti. Ate ntelu duŋ ko 95%, a bee mu misilimoolu ti Gambia. Wo le ye a ke n ko Gambia a sallaa siyaata, bari a misilimoo maŋ siyaa. Bari Ala ka sondomewo le jiibee. Ite be sali la ko basa komberoŋ, i sondomee be findiŋ ko fintoŋ. Ɲiŋ ne siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari silaŋ muruta naŋ si naa duŋ kacaa kono. Kuwolu meŋ be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, m bee ŋa a loŋ ne. Musa Botu Sedi, Gambia diŋolu, ali bee ye a loŋ ne, a siyaata sanji fula saba ti. Biriŋ Adama Barrow luŋ meŋ a ye a declare ko ate ka Adama Barrow le faasaa, Musa Sedi la keloo te feŋ feŋ ti, ka majilisi alifaalu neŋ, mennu be baluuriŋ aniŋ mennu ye a loŋ i faata. Bari moolu ɲanta ɲoo ɲininkaa la, jumaa le mu ɲiŋ Musa Sedi ti? Ɲiŋ Musa Sedi Mintonka le mu, a bota Minto le. Bari a bota Casamance daameŋ, naŋ a be meŋ ke kaŋ Gambia, niŋ a ye a ke la a wuluu bankoo kaŋ, i be a kanatee la le. Senegalolu be a muta la, Jine Bisawonkoolu be a muta la, lonnaalu mennu bi jee, i te danna a buutee la de. I be a lapi la le fo i ye a faa dak. Moolu ka bo naŋ i la bankoo kaŋ, fo i fondinkeemaa le mu baŋ, fo muŋ ne mu, i ye naa Gambia, Gambia diŋolu, ali i balafee, ali i siidulaa dii i la, ali i musoolu dii i la, ali ye kuwo bee ke, i maŋ meŋ soto i faalu yaa, i ye naa against, ka ali la bankoo, i lafita ka fitinoo dundi jee. Bii Musa Boto Seedu bii, Ala maŋ tanka la, niŋ a ye fitinoo wulindi Gambia, Musa Boto Seedu ye taadulaa soto le, a be taa daameŋ. Wo le mu a si a la dimbaalu bee cika jaŋ, a ye i bori Jine Bisaawo, a faamaa la koridaa meŋ, a faa koridaa meŋ, a wuluuta jee, a si taa sii jee, a ye ke jee lansaariyo ti, a ye sii jee, a ye baluu jee, fo a ye faa, a maŋ bataa. Bari a be atelu mennu sukusuku la fitinoo kaŋ, atelu taadulaa te ali la, ali faalu wuluuta Gambia le, ali mamalu wuluuta Gambia le, ali ye Gambia le loŋ, ali fanaŋ ali ye musoolu ɲiniŋ Gambia le, ali ye diŋolu soto Gambia le, taadulaa te atelu la, atelu ye Gambia doroŋ ne soto. Niŋ Musa Seedu sababoo ye a ke, a ye fitinoo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, atelu mennu ka ali lamoyi, ali bi taa miŋ ne? Fitinoo ɲiŋ, atelu dammaŋ ne be faa la, atelu dammaŋ ne la musoolu be faa la, atelu dammaŋ ne diŋolu be faa la. Musa Seedu ka bo Gambia ka duŋ Jine Bisaawo, a sooneyaata baake, samandaa kiliŋ a si a la dimbaayaalu bee koo noo le. I ye cross border la doroŋ, a ye duŋ Jine Bisaawo, a ye taa sii a faa koridaa kono. Bari Gambia meŋ ye a loŋ siyo le ye a sii jee, jee maŋ ke a faa yaa ti, a faa maŋ wuluu jee, a baa maŋ wuluu jee. Ate taalibindimmaa le naata ka naa Gambia, ka naa sii jee, ali ye a je a be fitinoo dundi la bankoo kaŋ, bankoo lonnaa bee be deeriŋ. Musa Seedu miita nendiroo la le. Poliisoolu meŋ ye kee kuwo loŋ, Inspector General of Police, ali maŋ ali la dookuwo loŋ. Bakawusi arrestoo, kuu kiliŋ ne be a daa la doroŋ, because a ka tooɲaa le fo, ali ko UDP-nkoo lom. Bari Gambia, moo wo moo ka tooɲaa fo, Ala niŋ kiilaa ye moolu yaamari meŋ na, moolu ɲanta wo le fo la. Gambia ka muŋ ne fo i ye, i ko UDP-nkoo lom. Imam Bakawusi Fofana ka kumoo meŋ bee fo Adama Barrow ma, ka a fo a ye ko ali a kata, ali kana fitinoo dundi bankoo kaŋ, ali ke teŋ, ali ke teŋ, yaamari kendoo la, lonnaa ɲanta a la banku diŋolu yaamari la meŋ na. Bari i ye muŋ ne ke, i ye Bakawusu ke UDP-nkoo le ti. Waraŋ Bakawusu hani kuma wo kuma, a ye kuma wo kuma fo, you know, politicien lom, ali ŋa taa ŋa ɲapi a kaŋ ŋa a arrest. Atelu ye a miira tooɲaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ waati jumaa le? Musa Seedu dindiŋ kortindiŋo. Bari hani a ye a tara ko Bakawusu mu kaafiroo le ti, ali ali hakkoo boyindi n ye. Musa ye muŋ right le soto ka a fo ko Ba Kawsu diyaa kuyaata be siloo meŋ kaŋ, Ba Kawsu ɲanta bula la wo la? Jumaa le mu Musa ti? Hani kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ moo doolu ke noo misilimoolu ti. Hani a jamaanoo la, n te ko a ye bankoo bee ke noo misilimoo ti. A maŋ duniyaa bee ke noo misilimoo ti. Ala ye mennu kanda, wolu sonta a ma. Bari doolu maŋ soŋ a ma. A ye i tu jee le. A maŋ i koomoolu neŋ, ka i la alifaa foloolu neŋ. Ali ko, ali ka kiilaa le la, alitelu mu kiilaa la kiilaariyaa. Bari kiilaa te naa koteke ɲiŋ duniyaa kono. Lonnaalu le mu kiilaa joosayolu ti. Waraŋ ali maa ko kiilaa ka maa ɲaameŋ. Ali diyaamu ko kiilaa ka diyaamu ɲaameŋ. Bari atelu be looriŋ, ali be moolu la alifaalu neŋ na. Ali be moolu koomoolu neŋ na, ali ko alitelu mu lonnaalu ti. Atelu le mu kiilaa la joosayolu ti bankoo kaŋ. Atelu mu naafikoolu le ti, because niŋ i be moo kendoo, i sayita a nooma, i ɲanta maa la le ko a ka maa ɲaameŋ. I ɲanta diyaamu la le ko a ka diyaamu ɲaameŋ. Bari atelu be fitinoo wulindi kaŋ duniyaa kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye moolu kafu ɲoo ma le. Hani kaafiroolu, a ka i buuɲaa le, ka i horoma. A buka moolu sonta kiilaa ma ka duŋ lisilaamoo diinoo kono, feŋ te a la sooneyaa niŋ a la kuma diimaa aniŋ moo horomoo. Wo le ye i dundi isilaamoo diinoo kono. A maŋ i forcé. Tooɲaa, a ye keloo kele, forcé. Bari doolu be jee, a ye i neenee kumakaŋo le la, keebaaroolu la, fammajiyo la. Wo le ye a ke doolu sonta a ma ka duŋ isilaamoo diinoo kono, ka a je ko yaara yaara Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo fele meŋ ye a faŋ jii, meŋ ye a loŋ ko Ala ye feŋ feŋ daa, ate le fisiyaata, Muhammadu le fisiyaata a bee ti. Bari ate le fanaŋ ye a faŋ jii moo bee ti. A buka moo dooyaa. A buka kaafiroolu neŋ ka i koomoolu neŋ. A buka wo ke. Bari Ala, hani Ala ye a la kiilaariyaa moolu, a ye i dandalla la, a ko i ye kaafiroolu, ali ka kari i la jalaŋolu neŋ. Niŋ ali ye i la jalaŋolu neŋ, i be nte neŋ na le. Ala faŋo ye annabiyomoolu mennu, a ye i kii kaafiroolu kaŋ, wo filibanteelu kaŋ, a ka yaamaroo meŋ dii a la annabiyomoolu la, ali kana i la jalaŋolu neŋ. Niŋ ali ye i la jalaŋolu neŋ, i be nte Ala neŋ na le. Because moo believe-ta meŋ na, niŋ i lafita a bondi la, ate believe-ta meŋ na, neeneeroo le ɲanta a bondi la jee. Bari forcé niŋ kumakaŋ jawoo te. Because niŋ wo te, ite maŋ ke dadaarilaa ti de, ite mu tiɲaarilaa le ti. Aduŋ wo le be siyaariŋ Gambia, ɲiŋ mennu ka sookoolu ko, you know, i madarasoolu, i karanta duniyaa le kono, i naata Gambia. You know, feŋ jamaa be jee, niŋ i naata i ka meŋ foloo ke, i faalu mennu ye i wuluu, i baalu mennu ye i wuluu, i ka jutu wo le la foloo. Ala duŋ ye misilimoo yaamari le. You know, niŋ a ye a tara moo be moo batu la meŋ maŋ ke Ala ti nuŋ, Ala be wuluudiŋolu yaamari la le, i ye i la wuluulaalu batu. Bari ite bo naŋ karaŋ na, ite maŋ moo foloo, ite buka moo foloo dooyaa, fo meŋ keta i la wuluulaalu ti. I mennu be baluuriŋ aniŋ mennu tambita. Ali ye wolu ke jaahiloolu niŋ kaafiroolu ti. Ɲiŋ ne be keriŋ. Wo le ye a ke i jiibee, i alifaa dooyaalaa, wo le siyaata alifaa horomalaa ti. Gambia maŋ ɲiŋ Gambia loŋ teŋ.